Báiyain, ibá óilde Donald Trump no, misá hotár bodda uggúa gudam, zennór nam tuthóle hótom oní nái. Eén misá hotá hoói fare dé insán. Azi añára e bídiyo ibár mazé risác gorí sai, Donald Trump e keén keén misá hotá hoiyóre, pablik ókkolóre gumrá goríyorre, oinno oinno maincór uore ilzam lagaiyé dé yían. Ziyán añára fottí uggúa maincóttu zanon dorhar. Báiyain, ibá óilde duniyair biggínottuare Nobel Praisor lalsí ola insána, zennúa nizor zindigir mazé házar házar misá hotá ókkol hoiyé. Mogor toóddo nizoré nize dawa goré dé, aññí Amerikár biggínottuare barík presidentor bútottu. The Washington Postor risác motafek, Donald Trump foóilar baror mazé ze súlor mazé president óiye, foóilar baror thaánor mazé 30,578 nán foijjonto misá hotá ókkol hoiyé. Sóiya iín biggín risác hontará gorédde, midiya ókkolé gorédde. 4 bosóror uggúa thaánor mazé 30,578 háttán foijjonto misá hotá yátoba gumráyi hotá ókkol hoiyé ín hoitó saádde. Keén bála manúic sóiya onorá. Zennúaye nizoré nize aró hoitó saádde ki, aññí Amerikár mazé biggínottuare bála president. Añáre Nobel Prais nodilé, oinno zonoré Nobel Prais diyé dé yían ódde insult óibo. Kenadar uggúa mochúr organization, zennúaye ók hotá adde misá hotár uore risác goré dé uggúa organization. Íbaye 2017óttu lótiyoré 2019or bútore Donald Trumpottu 5000 foijjonto misá hotá faiyé ín hoitó saádde. Foóila foóila Donald Trump ze súlor mazé misá hotá hoitó, é súlor mazé midiya ókkol, journalist ókkolé Donald Trumpe misá hotá hoitó dé yíanor mazé zuab fírai dibálla bóliyoré dhoraitó. Mogor aijkal eén loi giyói dé Donald Trump ze ekkán misá hotá hoó, yían óhonor bútore uggúa am journaliste, am riportare foijjonto dóri féle. Tuñí yián misá hotá hoiyó, eén hoiyóre. Ze súlor mazé Indiyar de Pakistánor bútore larái solér, é súlor mazé ceasefire íba goijjé dé Donald Trump eén hoódde. É ceasefire íba goráite Donald Trumpe bicí misá hotá use goijjé eén hoódde. Yárfore Iran ar de Israilor ze uggúa 12 dinna larái accíl, 12 day war, ibár mazé yó Donald Trumpe bicí misá hotá use goijjé eén hoór. Yárfore Amerikaye ze súlor mazé Iranor tinnán nuclear site or mazé attack goijjé, Natanz, Isfahan, Fordo, iínor mazé, é súlor mazé Donald Trumpe yián hoiyé dé clearly añára Iranor nuclear site ókkolóre hótom gorí di félaiyí. Iranor nuclear site ar honóddin kamiyab ói nofaribó. Éilla goríyoré añára dóngco gorí félaiyí. Mogor yíanttú eddin fore dahá giyé dé Donald Trumpe ze ekkán dawa goijjé, yían bodda ekkán misá hotá. Donald Trumpe zeilla goríyoré nuclear site iínoré luksán goijjé hoiyé, éilla motafek kíntuk risác ókkolé nofar. Éilla motafek luksán kíntuk nuclear site or uore noó. Yíanttú yó Donald Trumpor misá hotá dóra háiye. Amerikár uggúa bodda news channel CNN ibáye ki hoiló, Donald Trumpe zeilla hoiyé éilla kíntuk Iranottú luksán noó. Tói tarfor Donald Trumpe é hotá yíanoré boddac gorí nofariyóre, Donald Trumpe hoódde ki éilla riportar iínoré hamottú félai di félon saá. Iíne decór ze ekkán nam asé yíanoré hóraf goríbolla bóliyoré riportar gorédde. Hóbor yíanoré úde publish goijjé dé CNN e noó, ar uggúa dé news channel e goijjé, The New York Times. Ibáye hoitó saádde ki Donald Trumpe zeilla Iranor nuclear facility ókkolóre luksán goijjé hoór, éilla kíntuk luksán noó. Tói yíanttú Donald Trumpe channel e dunúar uore bodda bonnai ókkol supply gorá cúru goijjé. Zeén niki Donald Trumpe hoitó saádde ki añárar decór mazé éilla éilla news channel iínor zoriya, fókkorai news channel iínor zoriya añárar decór nam hóraf ói zargói dé. Eré éilla news iín ze sábaye ítararé hamottú neelai di félon saá. Ítarar zoriya añárar decór nam hóraf ói zargói dé. Tóile iín hon súlat hoódde? Ze súlar mazé Donald Trumpor fókkorai dóra hái zargói, é súlar mazé Donald Trump áribolla bóliyoré uldha news channel ókkolór bonnai cúru goijjé dé. Boóut news channel ókkol, boóut ók hotáre risác goré dé éilla organization ókkolé yián foijjonto hoódde, Amerikar historyr mazé éilla uggúa misá hotá hoó dé president aijó foijjonto no uçé eén hoitó saádde. Yáni am maincór zindigi motafek ze hodin politicianor zindigi asé, ítarar zindigi kíntuk bicí misá zindigi. Politician ókkolé, naingere samma ókkolé kíntuk unlimited misá hotá hoó. Mogor ére bútore unlimited misá hotáre koros goríyoré banai banaiyóre hoóde manúic íba bóle Donald Trump. 2020r mazé Joe Biden adde Donald Trumpor bútore zeggúa election ór, é election íbar mazé Donald Trump uçí giyói hoitó saádde kiyólla, 2020r mazé zeggúa election óiye, election íbar mazé bicí fokkorai hárbar ókkol soillé. Étolla bóliyoré aññí fél gílam boi dé, aññí búthor mazé ziti nofarí dé. Mogor ze sólor mazé risác ókkolé risác gorá cúru goijjé, tóile dekédde Donald Trump e ziyán hoiyé yían bílkul misá hotá. 2020r ilekcón íbar mazé honó fokkorai noó. Tóile íba Donald Trump e kiyólla hoór héen hoilé, Donald Trump e hoitó saádde ki, é fokkorai íba zodi noóito bóli 2020r ze eggúa ilekcón asé, íbar mazé aññí zititám dé. Joe Biden noó, mogor risacor fore yíano fokkorai sabit óigiyoi. Ze sólor mazé Donald Trump e bar bar misá hotá hoór, é sólor mazé Amerikar mazé manúic ókkolé báfa sinta gorá cúru goijjé dé, Donald Trump e te ze ekkán misá hotá hoór, íinte Hitleror dikká hoór dé. Hitlere yó bar bar ekkán hotáre zetóbar mone hoó étobar misá hotá hoitó. Kiyá? Hitlere hotá yiánoré maintó dé, honó uggúa maincé zodi góna hotá hoódde óile, ekkán hotáre bar bar misá hotá hoódde óile, hotá yiánoré eddin no eddin, ek thaimot noóile arek thaimor mazé hámaha biccác goríbou. Étolla bóliyoré Hitlere ekkán hotáre bar bar misá hotá hoitó. Yá yó Donald Trump e yíanoré kopi gorédde. Bar bar hoilé eddin no eddin maincé biccác goríbou, yían báfiyoré. The New Republic, ibá uggúa Amerikar beggúnottuaré moicúr megzina. Donald Trump e ze hodin hotá hoó, íin bólke misá hotá noó, bebehazor hotá. Íin hoitó saádde. Ziínor honó maáni foijjonto nái. Cúde yían noó, ekbar Donald Trump or ze eggúa sekereteri accíl, Stephanie Grisham, ibáre bóle Donald Trump e hoódde tuñí ekkán hotáre bar bar huát táikko. Ze sólor mazé ekkán hotáre bar bar hoibá, é sólor mazé akser maincóttu hotá yíanor uore ekbar noóile ekbar hámaha biccác aibó. Ze sólor mazé Stephanie Grisham ibá hamottú giyói, 6 januari 2021or mazé íbaye bodda uggúa midiyar muúntu yián hoiyé dé, aññí ze sólor mazé hamot aiccílam, é sólor mazé añáre Donald Trump e hoóil dé, tuñí ekkán hotáre bar bar huát táikko, hotá yían mone hoilé misá hotá uggúa, yíanoré eddin no eddin, ebbar noóile ebbar maincé sóiyi bóli tháaribou. Tóile Donald Trump e nize baze añáre éilla cíañi foijjonto dil. Ei teknik yíanoré elómdare nam diyé dé ki illusory truth effect. Ei teknik yíanoré eriya Jarmanir ze eggúa Hitler accíl íbaye yus goittó dé. The Washington Post e 2018r mazé uggúa kethagori banaiyé. Ei kethagori yíanor mazé uggúa kethagori raikké dé yíanor nam diyé dé ki bottomless Pinocchio. Ei kethagori íbar mazé manúic itaráre raikké dé, ze maincé ekkán hotáre bar bar 20 mottó foijjonto estemal goijjé, yáni ekkán hotáre bar bar 20 bar goríyoré hoiyé misá hotá. Ei manúic íinoré raikké dé yá lis íbar mazé. Ei 2018ttú lóti aijjó foijjonto 14 bar foijjonto ei kethagori íbar mazé Donald Trump paa óigiyoi íin hoitó saádde. Tóile hoto mottó foijjonto misá hotá hoiyé soóiya. Cúde yían noó, 2011r ilekcónor mazé bodda uggúa miting ór. Ei miting íbar mazé Donald Trump e yián foijjonto hoiyé dé, ze uggúa Barack Obama hoóir añára, Barack Obama íba kintu añárar decór noó. Íba uggúa baáror decór fua. Íbar dec óilde ki Keniyar mazé, íba Amerikar mazé óiye dé noó. Yáni Donald Trump e criticize goitté goitté, misá hotá hoité hoité Barack Obamar uore dó misá hotá huá cúru goijjé diya. Étolla bóliyoré Barack Obamattú US or president óibar honó hók nái. Toi laásottú US president bonibólla bóliyoré Barack Obamattú ar honó opcon no accíl, honó torika nái. Kiyá? Íba zodi decóitta pablik noódde óile, decóitta citizen noódde óile, íbaye president boni nofaríbo dé étolla bóliyoré. Toi laásottú ze ekkán nizor birth certificate asé, yíanoré duniyair muúntu aníyoré dahá foijjé. Toi laásottú ze súlor mazé midiya ókkolé Donald Trump oré misá hoór, Donald Trump e ze ekkán hotá hoiyé, yíanor honó sóiyi nái éng hoiyé, toi tarfor Donald Trump e hotá yíanoré oinno zonor gar uore tulí di félaiyé. Lagatar 5 bosór fán Donald Trump e Barack Obamaré hoitó saádde ki íba Keniyar. Toi Donald Trump or eilla lagatar misá hotá yíanor zoriya pablikor nozore eilla andacá óigiyoi dé, pablik Barack Obamaré Keniyar bóli buzér. Toi laásottú Barack Obama ári nofariyóre nizor ze ekkán birth certificate asé, certificate yíanor mazé directly yían leká asé dé, Barack Obama Amerikar ze ekkán plane asé, Hawaii, yíanor mazé 1961or mazé óiye dé. Yíanor fore Donald Trump ekkumotat dóra háigil goi dé eriya. Donald Trump yáloti maincór nozoror mazé misá president hoiyóre dilor mazé fori giyói dé. Akír hotá yíanoré Donald Trump e 2016or mazé accept goijjé, Barack Obama Amerikar mazé óiye dé yían. Mogor é sulor mazé Donald Trump e hoitó saádde ki, hotá yían kintu aññí hoiyí dé noó, yían añáre Hillary Clinton e hoóil dé. Mani Barack Obama zennúa ennúa añárar decór noó, Keniyar mazé óil dé. Tóile nize ze ekkán misá hotá hoiyé yían haré farái diyé, Hillary Clinton oré farái diyé. Tóile hotá yían fúnonor fore BBC e yían confirm goijjé dé, Hillary Clinton e honódin Barack Obama Keniyar mazé óiye dé hotá yían noó hoóin hoiyóre. Tóile yíanttú dusára bar amottá dóra háilo. 1984-or GQ hoiyóre uggúa megzinor mazé, e megzin íbar mazé leikkíl dé Donald Trump e hoiyé motafek, aññí Park Center Avenue e din yíanor malik, en hoiyóre. Yíanttú megzin lekóiye risác gorá motafek yían leikké dé Donald Trump ze hodún bildingor hotá hoór, sombottir hotá hoór, e bilding yíanor mazé Donald Trump cúde dui talar malik accíl dé, só tala ekkán bildingor bútore. Cúde yían no, óde óde 1984-or zobanar mazé Amerikar Forbes megzinor mazé Amerikar 400 foijjonto tuangor manúic ókkolor namoré listi goijjíl. E sulor mazé Donald Trump e úziyóre nizor gollot information diyé. Tóile megzinor zeggúa riportar asé, íbaré Donald Trump e hoitó sádde ki, añáttu yó 100 miliyonor dón sombottí asé en hoiyóre Forbes megzinor mazé mochúr óigiyoi. Yár fore Forbes megzinor ze hodún riportar asé, ítara Donald Trumpor ze sular mazé risác gorér, e sular mazé dekédde bóle Donald Trumpottú 100 miliyon no, úde 10 miliyonor dón sombottí asé dé. Tóile eilla eilla riport hín loiré yián buzá zadde, Donald Trump hoóde íba uggúa bodda misá hotá hoóde manúic. Amerikar mazé ze sular mazé presidentor zobana ói aiccé, e lotí aijó foijjonto Donald Trumpor edún misá hotá, eilla misá hotá hoóde honó president aijó foijjonto no uçé en hoitó sádde. Báiyain, ibá óilde part 1. Donald Trumpor misá hotáre zodi kobar goittó saidde óile behomor mazé tinnúa part bana foribó. Sóiya uggúa US president ónor fore, politician ónor fore, izzotdar manúic ónor fore, hoilla misá hotá hoóde manúic. Acá gorí onoráttu video ibá bála laiggé bóliyóre. Assalamu alaikum.